Dewch i ni wyddio. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac i ni yn gofyn i ti i fod yma yn ein plith, i'n helpu ni, yn ein gwendid, a byddwn ni yn dy foliannu ac yn dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd felly trwy gyrha wrth ddim o'r newydd, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 730. 730, tydi sydd deilwng oll o'm can fy nghreuwr mawr am Duw. 730, gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis yn cael ei chynnal
nos Iau Mehefin 16. Bydd ein hoedfa nesaf yn hawn syl ym hanner awr 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwn i ganu tra'r ein heistedd rhif 431. 431. Bydd awyn darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 73. Salm 73 yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yn ddiau, da yw Duw i Israel, sef i'r rhai glân o galon. Minnau braidd na lithrodd fy nrhaid, pryn na thripiodd fy ngherddediad, canis cenfigennais wrth yr rhai ynfyd, pan welais lwyddiant yr rhai aniwiol. Canis nid oes rhwymau yn ei marwolaeth a'i cryfder sydd heini, nid ydynt mewn blinder fel dynion eraill, ac ni ddialeddir arnynt hwy gyda dynion eraill. Am hynny y cadwynodd balchder hwynt ac y gwisg trawster amdanynt fel dilledyn. Ei llygaid a saif allan fel gan fraster, eithant dros feddwl calon o gyfoeth. Y maint wedi llygru, yn chwedleia, yn ddrygionus am drawster, yn dywedyd, yn uchel, gosod asant ei gennau yn erbyn yn efoedd, a'i tafod a gerdd trwy y ddear. Am hynny y dychwel ei bobl ef yma, ac y gwesgur iddynt ddwfr ffiol lawn. Dywedant hefyd, pa fodd y gwir Duw, a oes gwybodaeth gan y goruchaf. Wele, dyma'r rhai aniwiol, a'r rhai sydd lwyddiannus yn y byd, ac a amlhasant olyd. Diau mae yn ofer y glanheais fy nghalon, ac y golchais fy nwylo mewn diniweidrwydd, canis ar hyd y dydd y meiddwyd, fy ngherydd a ddeiau bob bore. Os dywedwn mynega fel hyn, wele a chenhedlaeth y blant di a gwnawn gam. Pan amcennais wybod hyn, blin oedd hynny yn fy ngolwg i. Hyd onyd eithim i gysig yr Duw, yna y deallais ei diwedd hwynt. Diau osod ohonot hwynt mewn llithrigfa a chwympo ohonot hwynt i ddinistyr. Mor ddisymwth yr eithant yn anghyfanedd, pallasant a darfiant gan ofn.
fel breuddwyd wrth ei huno un, felly o arglwydd pan ddeffroech y dermygu ei gwedd hwynt. Fel hyn y gofidiodd fy nghalon ac yn pigwyd yn fy arenau, mor ynfyd oeddwn ac heb wybod, anifail oeddwn o'th flaen di. Eto yr ydw yn wastad gyda thi, y maflais yn fy llaw ddeau, ath gyngor ym harweini ac wedi hynny ym cymeru o goniant. Pwy sydd gennyf fi yn y nefoedd ond ydi, ac ni ewellysiais ar y ddeiar neb gyda ydi. Pallodd fy nghnhawd am calon, ond nerth fy nghalon am rhan i'w diw yn dra gywydd. Canis wele, difethyr yr rhai a bellhant oddi wrthynt, toraist ymaith bob un a beteinio oddi wrthynt. Minnau nesau at Dduw sydd dda i mi, yn yr arglwydd Dduw y gosodais fy ngobaith, i dreithi dy holl weithredoedd. A bydde bendith Dduw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod o flaen dy orseddfaint sydd yn orseddfaint o ras, ac i ni yn gallu dod o'th flaen yn hyderus, yn heiddiannau, yn yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom ni, trwy ei rinwedd ef, trwy ei fywyd ef, trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad ef, trwy y cyfan a wnaeth yr arglwydd Iesu yn ein lle, i ni'n gallu dod o'th flaen yn ei enw a'i heiddiannau ef yn unig. Ac felly o Dduw, i ni yn dod o'r newydd yma ar y sil, yma eto yn dod o'th flaen ac yn diolch i ti ein crwydro, ein pechod, ein gwendid. I ni dal yn dod wedi'n gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn blant i ti. Ac os yn blant i ti, yna rwy ti yn dad i ni. Ac os wyt ti yn dad i ni, yna mae'r holl bendithion idd blant yn eiddo i ni. Ac yr wyt ti yn un sydd wedi addo bod gyda'r blant. Ac o Dduw, i ni yn cyffesu ac yn trysthau oherwydd ein crwydro aml. I ni yn gofyn i ti fadden i o'r newydd ac i ddod i lawr i'n plith. I ni yn gofyn i bob un ohono ni deimlo dy gynhesrwydd yn agos at bob un ohono ni. I ni yn gofyn am wirthiau heddi. I ni'n gofyn i ti i wneud pethau mawr yma yn ein plith. I ni'n gofyn i ti i agor llygaid y deillion mwyn iddynt cael gweld eu hangen am waredwr. O Dduw, i ni'n gallu trio perswadio yn holl fywydau. Gallwn ni dreulio blynyddoedd maith yn ceisio perswadio a dadle a phobl. Ond fedrwn ni byth agor eu llygaid i iddynt weld eu hangen am waredwr. Ac felly o Dduw, dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu gwneud hyn. Ac i ni'n gofyn y bydd ysbryd i ar waith yn dod ac yn dangos i pobl eu cyflwr ac yna'n dangos iddynt y feddyginiaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, fod na iachad llwyr i'w gael, fod na olchiad llwyr fel y byddwn nhw'n wynach na'r eira. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti ddod i wneud y pethau hyn fel y byddi di yn cael y mawl a'r clod, y byddi di yn cael dy ddyrchafu fel ac y dylsyd cael dy ddyrchafu. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hoedfa i ti, ni'n gofyn i ti fod gyda ni yma yn ystod yr oedfa, trwy gydol gweddill y dydd, ac yna yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau. Nertha ni o Dduw i fyw mewn ffordd sydd yn dy ogoneddu di. Helpa ni lle i ni yn wan, helpa ni lle ni'n crwydro, ac o Dduw, helpa ni yn y mannau hynny lle ni'n meddwl ein bod ni'n gryf, ond yn gwybod o Dduw, mae un temtasiwn sydd i hangen gan yr un drwg, ac yna syrthio byddwn ni. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i fyw ac i sefyll yn gadarn dros o ti. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n glad i ti unwaith eto ac yn gofyn i ti fod yn drigarog ti ag atom fel cenedl. I ni'n gofyn i ti ymweld â'r bobl ar hyd a lled ein glad ni. Ac yn gofyn o Dduw am ddyddiau gwell, i cael gweld dyddiau lle rwy ti yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, tyr di'n plith, nertha ni nawr a cadwa ni trwy gydol yr oedfa a'r dydd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emyn rhif 85, tyred arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddio dan y ne. Rhif 85, gewn ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o lyfr y Salmau, Salm 73 ac adnod 28. Salm 73, adnod 28. Minnau, nesau at Dduw sydd dda i mi, yn yr arglwydd Dduw y gosodais fy ngobaith i dreithi dy holl weithredoedd. Nawr, mae'r salmydd yn sôn am hyn, fod pob un ohonom siwr o fod wedi brofi ar ryw adeg o'n bywydau, adnod 3, canys cenfigennais wrth y rhai ynfyd, pan welais lwyddiant y rhai aniwiol. Ond nid oes na falle adeg y mywyd y Cristion, fel mae'r salmydd yn cyffesu fan hyn pan yn edrych ar y byd ac yn gweld ei llwyddiant ac yn cenfigennu. Pan fod pethau mynd yn anodd efallai, ac i chi'n gweld y byd
ac y mae popeth yn mynd yn ddi-drafferth i'r byd. Falle, os i ni wedi colli allan yn ariannol, ond nid yw hwnna'n bosib, i chi'n gweld y byd ac maen nhw'n mynd am ei swyddi, ac maen nhw'n cael ei dyrchafiad, ac maen nhw'n cael yr arian, ac efallai ni'n teimlo, wel na, dydy e ddim yn beth da i'w wneud, efallai bydda hwnna'n golygu bod e'n cymryd amser i ffwrdd o fywyd y teulu neu fywyd y capel, methu mynd i'r cwrgweddi, falle, methu mynd i'r oed fawn, ac chi'n teimlo na, ond yma'r byd, oes dim byd felly ganddyn nhw, beth sydd ganddyn nhw? Dringo fyny'r ysgol, a chi'n gweld nhw'n llwyddo, ac yn dod ar arian i fewn, ac efallai bod yna eiliad o gen-figen i chi'n gweld, wel, maen nhw'n cael y dyddiau yma, bob dydd o'r wythnos, maen nhw'n cael yr arian yma, maen nhw'n amser ganddyn nhw, maen nhw'n gallu dringo i fyny, ddim eisiau poeni dim byd, ac yna, falle ni'n colli allan o'r poblogrwydd. Oes na adeg i chi fel Cristion wedi teimlo, falle bod chi'n gweld eraill llawer mwy poblogaidd ac i chi'n amhoblogaidd, achos i chi ddim yn mynd gyda nhw ar nos Wener neu nos Sadwrn. Ar ddiwedd tymor, maen nhw gyd yn mynd am bryd o fwyd neu am ddiod bach. Ac dwi'n yn gallu fod yn baned, mae rhaid fod yn rhyw ddiod feddwl, ac yna maen nhw'n cael mwy, ac mae mewn lle ni'n anghyffyrddus yno, ac chi'n gweld nhw yn mynd, ac chi'n teimlo ar y degau falle bod chi'n teimlo ddim mor boblogaidd, a falle bod yna elfen o gen-figen. Ond mae'r salmydd, fel y Cristion, yn cofio ei diwedd. Ac wrth iddo gofio ei diwedd, mae'r salmydd hefyd yn ystyried y feddylfryd ffôl yma mae newydd i gael, y cenfigen gwirion yma, ac yn gweld nad oes lle o gwbl i genfigeni, yn y llanol ar y wyneb y maen nhw'n edrych fel bod nhw'n llwyddo ac yn hapus a popeth yn mynd yn iawn. Ond yna mae'r salmydd fel petai yn cyfaddau, mae ffôl oedd e, ffŵl gwirion oedd e, hyd yn oed i ystyried am eiliad y cenfigen yma tuag at y byd. Ond mae hyn yn wir hefyd i'r sawl sydd wedi tyfu fyny, efallai, ynghlyw'r yr Efengil. Ond nid yw yn bosib, dim i'r Cristion nawr, ond y rhai ohonoch chi yma, sydd wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol. Ond nid yw'r teimladau yma falle yn real i chi hefyd, ac mae Satan yn ei temtio nhw, efallai ar y degau yn fwy na'r saint, achos mae'r rhai sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol ac wedi cael ei dysgu o'r pethau sydd yn iawn a pethau sydd ddim yn iawn. Ac felly mae Satan yn ei temtio nhw fwy achos mae'n rhain yn profi yr cenfigen fwyaf pwerus. Mae'n andros o bwerus. Mi fysa ni'n tybio siwr o fod yn fwy nag i'r saint, achos mae'r rhain efallai yn bosib yn mynd i ddod i gredu ac mae Satan yn gweld, mae eisiau rhwystro nhw. Ac felly mae'r rhain yn gweld y byd, yn gweld eu ffrindiau nhw, ac yn gweld yr hyddid sydd ganddyn nhw, a gweld y pleser, a pan maen nhw'n cael mwynhau pechodau'r byd, dyw eu rhieni nhw ddim yn ei gwneud nhw teimlo'n euog. Ac felly mae yna rhyw ryddid anhygol i bechu, ac maen nhw'n teimlo'n hapus, ac falle i chi fan hyn, yn teimlo'r cenfigen yma ohonyn nhw. Mae'n gallu ymddangos mor ddeniadol ar y wyneb ond diwe. Pan i chi'n gweld y byd yn mwynhau gymaint. Mae fel petai, does dim y problemau dyn nhw. Chymod, o'n i'n arfer meddwl fel hyn eto fel y salmydd ar eiliad wan. Roedd yna le, sa'n gwybod ble mae ond dwi'n clywed amdano fe trwy amser, lle o'r enw Centre Parks. Pan oedd y plant yn tyfu fyny, o'n i wastad yn meddwl, ni'n clywed y teuluoedd yma oedd yn mynd yno. Ac o'n i'n meddwl, licen ni fynd yna. Chi gallu beicio ar lonydd a does dim ceir. Chi gallu mynd i nofio. Chi gallu gwneud pob math o bethau. A does dim car yn agos y lle. A chi gallu mynd i wario tennis. Mae'n swnio'n hyfryd. Ac yna ni'n edrych faint oedd yn costio. Oedd e ryd. Beth am fynd am benwythnos? Dwi ddim yn gallu mynd am benwythnos achos mae'r capel da ni. Dwi ddim yn gallu mynd ac am eiliad bach o'na genfigen o'n i'n meddwl, fydden ni'n gallu mynd ar teulu a dwi ddim yn gallu mynd ar teulu. Ac o'n i am eiliad bach yn dweud, sut fedrwn ni fynd i ffwrdd i'r lle yma am wyliau? Achos dim eisiau mynd am bell i ni'n gallu cyrraedd na. Ond o'n i'm yn gallu, methu ffwrdd o mynd am yr wythnos, methu mynd am y penwythnos, achos byddai penwythnos yn golygu bod Sul, dwi'n mynd i dalu 400 punt am benwythnos, lle dwi'n cael dydd Sul, lle byddwn ni ddim yn gwneud dim byd yno. Wrth gwrs, dwi'n ddim yn broblem i'r fwyafrif o Gristnogion heddiw nag yw.
Achos bys yn ddiddorol gwybod faint o Gristnogion sydd heddi yn cymryd rhan yn y ras sydd o gwmpas dinas Caerdydd. Nifer o Gristnogion yn cymryd rhan, heb sôn am mynd i wylio ac i gefnogi'r peth bod y sil yn cael ei dorri, felly dyw hwn ddim yn ymdod i ymgyffred mwyafrif o bobl sy'n proffesu Cristnogaeth heddi, ond i'r Cristion sydd yn dyheu am carhodion ffyddlon, mae yna eiliadau falle o genfigen, ond chi sydd wedi cael eich magu ar aelod Cristnogol sydd heb gredu, mae'n anodd yn diwe, ac mae Satan yn neud yn anoddach i chi. Mae'r cenfigen yn byrlymu allan ohonoch chi, ac mae e'n troi yn atgasedd, ond diwe, mae e'n mynd i droi'n atgasedd ar ryw bwynt, pam na fedra i fod gyda'r byd, pam na fedra i colli'r sil, pam na fedra i fynd gyda nos Wener neu nos Sadwrn, ac mae'n anodd. Mae'r rhyddid gan y byd. Mae gan y byd 7 diwrnod, nid 6 mewn wythnos. Mae'r cenfigen yn anodd yn diwe. I ni methu ffitio popeth mewn i 6 diwrnod. Rhaid i ni cael 7 diwrnod. Ac felly maen nhw'n llenwi'r 7fed dydd. Y dydd y mae Duw wedi gorchymyn i ni, i roed o'r neilltu, i addoli Duw, mae'r byd yn mynd i cael y 7fed dydd, i cael wneud yr hyn a fynant. Ac i chi sydd wedi cael eich magu ar aelwydydd Cristnogol, mae'r cenfigen, i chi'n gweld nhw'n deffro bore di sil am 11 o gloch y bore, ac maen nhw'n barod wedi colli hanner y cwrdd, ac yna falle 12 o gloch y bore, ac yna maen nhw'n cael eu prynhawn i fwynhau. Mae'n anodd. Ydych chi erioed wedi gweld cael eich temtio i fod yn genfigenus o'r rhai sydd yn llwyddo yn y byd trwy dwyllo ychydig, ond nid yw'n anwyr? Faint, bys yn ddiddorol gwybod, faint o'r rheini sydd wedi cyrraedd y top, mannau uchel yn y gwaith, trwy dweud ambell i gelwydd, lawr ar ei ffurflen gais, yn dweud ychydig o gelwydd, pethau sydd ddim cweit yn wir amdanyn nhw. A maen nhw wedi dweud mwyn cael y swydd. Ac yna wedi cael y swydd, maen nhw'n dweud fwy o gelwydd efallai, mwyn dringol fyny'r ysgol, mwyn cael mwy o arian. Ond i chi'n gwybod, nad yw'r Cristion fod i wneud hynny, ac efallai'n colli allan oherwydd hynny. Chi sydd eto heb gredu, a gweld hyn, ac yn cymharu efallai a bywyd eich teulu chi, teulu'ch a bywyd yn y cartref a theuluoedd eraill, ac i chi'n cymharu, mae'n anodd. I chi wastad yn meddwl bod yn edrych bod yr meisydd llawer fwy gwyrdd draw fyna. Mae teulu nhw'n edrych lot gwell, lot hapusach. Ond ar hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddysgu ni, ar hyn mae'r salmydd yn ei ddysgu ni, ar hyn i ni yn ceisio dweud wrthych chi, peidiwch cael eich twyllo. Gan mae eiliad wan oedd hon pan ildiodd y salmydd i'r meddyliau cenfigenus yma, ac yna fe gofiodd. Adnod 17. Hyd onid eithym i gysygr Duw, yna y deallais ei diwedd hwynt. Mae wedi deallu am eiliad bach, oedd e'n genfigenus, oedd e'n anodd, falle ti colli allan yn ariannol, neu beth bynnag, colli ffrindiau, colli poblogrwydd, ac yna chi'n gweld y byd yn llwyddo ac yn mwynhau. Ond yna fe welodd ei diwedd nhw. Dyna i chi ddiwedd erchill. Ac doedd dim cystadleuaeth bellach. Roedd y salmydd yn ei ddeall yn iawn. Ac mae'n edrych ar yr hyn sydd yn eiddo iddo fe. Adnod 1, yn ddiau da yw Duw i Israel, sef i'r rhai glân o galon. Mae'n dweud mae Duw yn dda i'r Cristion. Yn wir ystyr y gair. Mae'r byd yn mwynhau pethau'r byd ac yn ymddangos i lwyddo. Ond mae rhaid i chi weld i diwedd nhw. Ac i ba le mae hyn yn arwen. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y perygl bod yn bell, y daioni o fod yn agos, ac yna'n olaf braint y saint. Wel, yn gyntaf, perygl bod yn bell. Adnod 27. Canis wele, difethyr yr rhai a bellhant oddi wrthyt, toraist ymaith bob un a beteinio oddi wrthyt. Dyna i chi rybydd.
Cyn dod at y cadarnhaol, ond nid oes edrych yn gyntaf ar y negyddol, ac yma yna rybydd amlwg a rybydd cadarn yma gan y salmydd, cyfeirir at y sawl sydd yn bell o Dduw. Nawr, pwy yw'r rhain? Pwy yw'r rhai sydd yn bell o Dduw? Wel, mae'r ysgrythyr yn ddigon eglur ar hyn, fod pob un a aned, pob un sydd wedi cael ei geni, fe'i ganwyd yn bechaduriaid. I ni'n gwybod hynny, mae'r ysgrythyr yn ddigon clir ohono fe, ac os ydych chi'n onest gyda chi'ch hunan, yna fe fydd yr rhaid i chi gytuno gyda hynny. Fod pob person a anwyd. Chwyd, pan ych chi'n clywed y byd, mae e'n rhyw ragryth llawn anwybodaeth, lle mae'r byd yn dweud, pan maen nhw'n dweud am tuedd rhywun i wneud yn anghywir, maen nhw'n dweud, wel, natur ddynol yw hi. Ond dydyn nhw ddim yn sylweddoli be maen nhw'n ei ddweud. Maen nhw'n dweud yr hyn y mae'r Beibl yn ei ddweud. Ie, natur ddynol yw hyn. Mae natur ddynol yw pechu. Ac eto gyd, pan ych chi'n dweud wrthyn nhw, mi rydych chi'n bechaduriaid, maen nhw'n dadled ych chi. Ac eto, medden nhw'n dweud yn y frawddeg nesaf, ond oes neb yn berffaith, natur ddynol yw methu. A dydyn nhw ddim yn gweld y ffolineb a'r twptra be maen nhw'n ei ddweud. Y natur ddynol yw fod pawb yn bechaduriaid, ganwyd pob un yn bechaduriaid. Mae pob un wedi dod yn ferogonion Duw. Ac felly, os yn ferogonion Duw, y ganwyd pob un yn olynion i Dduw. Nid oes dymuniad gan unrhyw un am sancteiddrwydd ac am y gwir ddaioni. Mae'r rhain y mae salmydd yn disgrifio yn bell o Dduw, yn bell o'r bywyd ysbrydol. Does dim arwydd o fywyd yn ysbrydol yn yr rhain sydd yn bell. Dim arwydd. Pa mae'r rhain yn dod wyneb yn wyneb ar gwir, pa maen nhw'n dod wyneb yn wyneb â phresenoldeb Duw, does dim dirnadaeth. Beth yw e? Does dim awydd amdano. O hyd yn oed mae yn wrthyn iddynt. Maen nhw'n ei gysau. Gai roi her fach i rai ohonoch chi, efallai rhai fan hyn sydd yn eistedd nawr, ac efallai yn anghysurus. Ac efallai yn teimlo dwi ddim eisiau bod yma. Gai jyst dweud wrth chi, mae hwnna siwr o fod yn gwbl naturiol. Mae'n naturiol. Dydyn ni ddim yn disgwyl dim byd yn wahanol. Os nad ydych chi'n blentyn i Dduw, mi rydych chi'n bell o Dduw, ac ych chi'n elyn i Dduw. Ac felly mae'r profiad o fod rhyw lefel hyn, chi ddim yn mynd i fwynhau, does ddim yn eich twyllo chi. A beth sy'n drist yw bod rhai eglwysi yn trio gwneud y profiad i'r digred yn rhyw brofiad pleserus. Dydyn ni ddim eisiau chi fwynhau. Dydyn ni ddim eisiau chi fwynhau ar y lefel yna. Dwi'n pwrpas pregethu i'ch adloni chi, i'ch wneud i chi fwynhau'r pregeth. Sa eisiau neb i ddweud wrthai ar y diwedd, nes i fwynhau hwnna, ac i chi dal yn eich pechod ac yn dal yn ddall, bydde lot well gen i gweld chi'n cerdded allan a slamio'r drws ac yna'n dod nôl yn edifeiriol. Llawer gwell. So ni eisiau i unrhyw un i ddod i'r oedfa fan hyn a teimlo bod nhw wedi cael rhyw brofiad pleserus. Beth i ni eisiau chi yw cael profiad o gwir ddaioni. Mae yna wahaniaeth mawr. Does dim awydd gan rhai, nag oes. Pan maen nhw'n dod yn agos at bresenoldeb Duw. Methu deall y mwynhad efallai sydd gan rai am y pethau yma. Maen nhw mor bell o Dduw. Maent yn bell o fwynhau ei bresenoldeb. Newn nhw unrhyw beth i osgoi dod i oedfa. Ond nid yw hwnna'n wir. Unrhyw esgus, unrhyw gyfle i beidio dod i'r cwr. Dwi wedi blino, mae gen i waith, mae gen i hyn a'r llall, mae gen i tipyn bach o anwyd. Po unrhyw beth. Dyna beth yw e. A gai ddweud ydych chi, i ni gyd wedi bod na siwr o fod, wel llawer o'n i allai tystio'r peth. Mi fydden ni'n gallu tystio beth o'n i wedi cael cyfle i fod gatre. Ar fore sil, tipyn bach o glistost. Cael garos gatre. Diolch byth. Doedd e byth yn brofiad pleserus, achos doedden ni ddim yn cael eistedd lawr y gwylio'r teledu na dim byd, felly roedd y braidd yn ddiflas. Felly yn y diwedd, falle oedd well gyda fi ddod. A falle na'r ffordd gorau, peidiwch da chi a wneud yn bleserus i rywun i golli oedfa. Na. Achos os maen nhw'n dod i fwynhau dyna chi drychineb, falle ddim dychmygu dim byd gwaith. Chi'n bod yn y byd crefyddol, gwelir hyn hyd yn oed.
Pobl sydd yn bell o Dduw yn grefyddol. Yn y ffordd maent yn creu presenoldeb gwahanol, un cnawdol, un gallant uniaethiau. Ewch chi i unrhyw le crefyddol ar draws y byd, Cristnogol neu grefydd arall. Pa bynnag fath o eglwys, hyd yn oed o rai efengyloedd, a'r hyn fyddwch chi'n ei gael yw fydden nhw wedi meddwl yn ddwys sut fedrwn nhw greu rhyw awyrgylch, rhyw bresenoldeb fydden nhw'n gael. Rhyw deimladau, rhyw emosiwn efallai. A fi fydd crefyddau eraill, falle'n dod â rhyw arogl darthau, rhyw arogl. A llosgi arogl darthau. Rhyw arogl hyfryd ac yn eich ymlacio chi chydig bach o goleadau hefyd yn chwarae rhan lliwiau a lluniau a delwau. Pob math o bethau. Mwyn ei wneud e'n brofiad i chi'n gallu uniaethu ag eich gallu dweud, nes i fwynhau hwnna. Dyna be fydden nhw'n wneud? Fe fydden nhw'n creu rhyw bresenoldeb o Dduw. Ond dewch chi â nhw mewn yr oedfa lle mae Dduw yn bresennol ac maen nhw'n ei gysau. Fe fydd na rhywbeth yn corddi yn nhw yn ei erbyn. Pam? Maen nhw'n bell o Dduw. Dyn nhw ddim eisiau bod mewn lle fel hon, dyn nhw ddim eisiau bod yn agos a Dduw. Be maen nhw eisiau yw creu ei Dduw ei hunan. Ac yn drist iawn dyna yw'r sefyllfa efengyloedd bellach. Mae yna rhyw brofiadau. I ni'n gallu canu y caneuon a hanner ohonyn nhw'n sothach. Maen nhw wedi creu rhyw donau gwirion ac yn anwybyddu'r llyfr yma, llyfrau tebyg i'r hain, ac maen nhw'n creu rhyw awyrgylch. Ac mae'r corff yn siglo, ac mae'r cnawd yn cael ei fwydo. Dyna'r sîn efengyloedd bellach. Maen nhw wedi creu rhyw naws bach pleserus yn eu crefydd nhw. Ond maen nhw'n bell o Dduw. Maen nhw'n casau Dduw. Dyn nhw ddim yn agos ato. Mae'r byd yn bell o Dduw. Mae'r byd yn bell o Dduw. Os na unrhyw ddwrnod, ni'n cael lot gormod ohonyn nhw yng Nghaerdydd bellach. Pan mae Cymru'n ware ar y Sul, pan mae Gêm Bêl-droed ar y Sul, pan mae yna rhasys felathons yma ar y Sul, pan mae yna rhyw farathon fawr yn digwydd ar y Sul, i ni'n ei weld mae'r byd yn bell o Dduw. Maen nhw'n bell o gyfraith Dduw. Ond nid ydym yn gweld y fath bellter o gyfraith Dduw. Ond nid ydym yn gweld gyda gwleidyddion yn creu deddfau sydd yn wrthyn i gyfraith Dduw, yn gwrthweud yn llwyr yr hyn sydd yng Nghaerdydd. Ond nid dyna beth yw gwleidyddiaeth. Maen nhw'n creu rhyw ddeddfau newydd. Ac ystyriwch chi hyn, ydych chi wedi clywed unrhyw wleidydd yn ystod yr hanner canrif diwetha sydd yn cyfeirio at air Dduw? Wel, dwi ddim. Sa i wedi clywed yr un yn cyfeirio at air Dduw. Dyn nhw ddim wedi sôn am un o'i polisiau nhw yn seiliedig ar air Dduw. Be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n creu eu polisiau yn erbyn gair Dduw. Maen nhw'n dod ag anfoesoldeb a meddw, dod a torri'r saboth. Maen nhw'n gwneud yr holl bethau yma mwyn hybu pechod. Mae'r byd yn wrthyn ac yn bell o gyfraith Dduw. Ond nid ydym yn gweld hyn yn y pellter y mywydau pobl yn ei gwrthodiad i ildio i gyfraith Dduw. Does dim cydnabyddiaeth ohono. Yn sicr, does dim ufuddod iddo fe. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn ei gydnabod e. Ydych chi yn gallu gweld hyn eich bod chi yn bell o Dduw, efallai bod yna rai yma heddi sydd yn bell o Dduw. Chi'n bell o'i air, chi'n bell o'i gyfraith e. Ond mae'r byd yn bell o gyfiawnder Dduw hefyd, ond ydynt? Lle gwelir daioni mewn dyn, ond nid ydyw wastad wedi ei lygru a balchder, ond nid yw hwnna'n wir, i chi'n gweld balchder dyn yn dod mewn i daioni, so pryd bynnag i chi'n gweld rhyw berson cyffredin, hyfryd neis iawn, ac maen nhw'n gwneud rhywbeth da, ond yna yn y cefndir yma'r balchder yn ei lygru fe, ond nid yw yn beth hyll ein bod yn gallu llygru hyd yn oed y gweithredoedd gorau. Mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio megis bratiau bydron yw ein gweithredod gorau ni hyd yn oed. Mor bell i ni o safon cyfiawnder Dduw. Does dim tebygrwydd rhwng ni a Dduw a'i gyfiawnder. Mor bell o gyfiawnder Dduw yng Nghrist. Ond nid yw'n anwyr? Ond nid yw'r byd yn bell o gyfiawnder Dduw yng Nghrist? Yr Efengyl, gwelir y fath atgasedd a phellter tuag at yr Efengyl, y gwir Efengyl hynny yw, a petawn ni'n pregethu'r Efengyl eang holl gynhwysol, petawn ni'n ddeud hynny yma heddi, petawn ni'n newid ein arddull
ac yr cynnwys y bregaeth. Ac dychmygwch chi beth tawn ni'n newid yr Efengil i fod tipyn bach yn fwy cynhwysol o bob math o bobl. A beth tawn ni yn dechrau bod, fel bydden nhw'n dweud, tipyn bach yn fwy llac. Mae'n iawn i rasio ar y sil. Chi wedi bod yn beicio ers blynyddoedd. A dwi'n ond ar y sil mae'r felathon. Lle mae'n iawn i Cristion i seiclo ar y sil, fi Duw yn iawn da hwnna. Bod gair Duw yn dweud wrthi yn wahanol, mae Duw yn llawn cariad yn diwe. Mae'n iawn i dorri'r sil. Dyna beth fydden nhw'n dweud. Dychmygwch chi beth tawn ni'n neud na. Dychmygwch chi beth tawn ni'n dweud, popeth yn iawn i dorri'r saboth. Popeth yn iawn i wneud y pethau hyn. Dychmygwch beth tawn ni'n dweud. O, dwi'n meddwl bod chi'n dod. Dwi'n meddwl bod chi'n dod i'n cwrdd ni. Dwi'n meddwl bod chi'n ymuno gyda ni. Fel, bydde fe'n hyfryd. A bod ni'n llacio chydig bach. Does dim eisiau bod ar wahân i'r byd. Does dim eisiau bod yn ofalus ar ffordd i chi'n edrych, sut i chi'n gwisgo, be chi'n gwneud ar y sil. Sim eisiau poeni bod i beth yna. Dim ond bod chi'n neis ac yn trio eich gorau ac yn dweud eich bod chi'n credu yn Iesu Grist. Dychmygwch beth awn ni'n llacio chydig bach. Yna bydde yna gosatrwydd at yr Efengil honno, falle bydden ni hyd yn oed yn cael mwy o'r gynulleidfa hyd yn oed. Ond nid yna beth i ni'n gweld. Ond nid i ni'n gweld pellter at y gwir Efengil. Ond nid oes na bellter at Dduw o ran parchedig ofn tuag ato. Ond nid yw'r pellter yma o barchedig ofn, does dim ofn o Dduw bellach nag oes. Ydych chi'n nabod unrhyw un sydd yn ofni Duw? Ar wahân i falle ambell i Gristion sydd wir wedi credu. Ydych chi'n nabod unrhyw un sydd â gwir ofn o Dduw? Yn y blynyddoedd a fi, roedd na bobl ac farchedig ofn o Dduw, ond ddim yn Gristnogion. Mi fydden nhw'n ofnus, mi fydden nhw'n ofalus o be maen nhw'n ei ddweud, a sut maen nhw'n neud, a be maen nhw'n gwneud, a pryd maen nhw'n neud. Mi fydden nhw'n ofalus am y pethau yma, fydden nhw'n ofalus am eu rhegfeidd nhw, bydden nhw ddim yn defnyddio enw Duw. Ond nid yw'r enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddefnyddio drwy'r amser. Drwy'r amser, trwy gydoliaeth. Maen nhw'n defnyddio enw fel rheg, drwy'r amser. Does dim ofn o Dduw. Yn unlle, dwi ddim yn gwybod am unrhyw un sydd yn ofni Duw. Dwi ddim yn poeni amdano fe. Ac mae hyn wedi cynyddu yn y blynyddoedd diwethaf. Nid oes ofn mwyach am dramgwyddo cyfraith Duw. Does dim ots gan bobl. A maen nhw'n anwybyddu ei airau, gwrthod ildio. Does dim ofn canlyniadau gwrthod cyfraith Duw. Does dim ystyriaeth o ddydd yr arglwydd. Mae'r byd mor bell. Dwi ddim hyn o glywes i rhywun yn sôn am y ras heddi ar y newyddion. Ac yn dweud, mae'n ambell un ddim yn hapus oherwydd bod ni'n cael y lonydd. Doedden nhw ddim hyd yn oed yn gwybod bod pobl yn cael capel, cwrdd ar y sil. Doedden nhw ddim hyd yn oed yn ystyried bod yn anodd i bobl i gyrraedd y capel. Cyn lleied sydd yn mynd i gapel. Doedd e ddim hyd yn oed wedi dod yn agos i'w ystyried nhw. Doedd nhw ddim hyd yn oed yn gwybod, ond nid yw'n wir, fod y mwyafrif o bobl Cymru ddim hyd yn oed yn gwybod fod y fath beth yn bodoli a dydd yr arglwydd. Dydd Sul. Ewch chi o gwmpas y wlad a gofynnwch chi iddyn nhw beth yw'r Sul. Diwrnod arall o'r penwythnos. Bydde dim clem dyn nhw. Dim clem. Ewch i'r capeli. Bydde mwyafrif o'r heini ddim gyda clem chwaith. Ac o blith y sawl sydd yn gwybod nid oes ystyriaeth o'r pethau yma. Nid oes ganddynt, nid oes ots ganddynt a ydynt yn torri'r saboth. Nid yw teithio ar y sil a methu mynychu tu'r arglwydd o unrhyw bwys iddynt. Mor bell o ofni'r arglwydd. Rhyfedd yw y bobl sydd yn cadw y sil ar gyfer pethau'r arglwydd yn llwyr, ond nid ni'n bobl od. Erbyn hyn, mae pobl fel ni fan hyn yn bobl od iawn yng ngolwg y byd. Ac yng ngolwg y rhai sydd yn honni fod yn Gristnogion hefyd. Adnod 27. Canis wele difethu'r yr rhai a bellhant oddi wrthyt. Chwyd yr hybydd yw hyn. Os ydych chi'n un o'r rhai sydd yn bell o Dduw, fel y mwyafrif, os ydych chi yn un o'r rhai sydd yn bell o Dduw, a mae'n dweud, canis wele, beth sy'n mynd i ddigwydd? Difethu'r yr rhai a bellhant oddi wrthyt. Mae yna ddydd yn dod pan mae bydd yr arglwydd yn eich difetha chi. Dyna beth yw'r hybydd.
Ond sylwch, trist yw yr rhai sydd yn barod yn bell, ond sydd yn pellhau mwy. Pan mae'r rhai yn pellhau yn fwriadol, dyna i chi drychineb. Mae pob un anwyd yn bell yn barod. I chi wedi cael eich genu'n bell. Ond pan mae'r rhai yn pellhau yn fwriadol, y sawl sydd yn mynd allan o'i ffordd i wrthod ac i droi cefn, yna mae yna rhyw lefel hyd yn oed fwy difrifol, fwy dwys. Mae pob un yn bell o Dduw. Ac i ni newydd ysgrifio'r heini, ond yma yna rai sydd yn dewis mynd yn bellach. Mae'n disgrifio fan hyn, y rhai sydd yn piteinio, sef troi at addoliad o dduwiau eraill, boed yn ddelwau neu yn greaduriaid eraill, neu nhw eu hunan. Ond nid yna beth yw piteinio yn y cyd-destun yma. Rhai sydd yn troi ac yn addoli rhywbeth arall, ond y gwir Dduw. Ac felly, crefyddau eraill yn troi at dduwiau eraill, a delwau eraill, ond hefyd rhai sydd yn troi at addoli creaduriaid, efallai bod e'n chwant a phleser, ond rhai hyd yn oed yn addoli nhw eu hunan. Beth yw yr hybydd a roddir i'r rhai yma te? Caniswele difethyr y rhai a bellant oddi wrthyt, toraist ymaith, bob un a biteinio oddi wrthyt. Difethyr a thorir ymaith. Chi sydd yn bell, ystyriwch y ffeithiau. Galwch ar i Dduw ddangos yn eglur i chi eich diwedd. A diwedd y sawl sydd yn bell. Gofynnwch i'r arglwydd i ddangos i chi. Beth yw diwedd rhain? Fy ffrindiau. Y rai sy'n mor dda i fi. Y rai sydd yn cyflwyno'r byd i fi. Gofynnwch i Dduw i ddangos i chi beth yw i diwedd nhw. O, dyna i chi her. Chi'n bod oedd y salmydd wedi ddeall hyd onyd eithym i gysygr Duw, yna y deellais ei diwedd hwynt. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Daioni bod yn agos, i ni wedi gweld y perygl bod yn bell. O, mae bod yn bell o Dduw yn beryglus, ond mae bod yn agos, mae na ddaioni. Adnod 28, minnau nesau at Dduw sydd dda i mi, yn yr arglwydd Dduw y gosodais fy ngobaith, i dreithi dy holl weithredoedd. Pa le bynnag y tro'n heddi, ond nid yw hwn yn wir, mae pobl yn dweud wrthym beth sydd yn dda i ni. Os ych chi'n edrych ar yr hysbysebion ar y teledu, drwy'r adeg maen nhw'n gwerthu nwyddau trwy ddweud mai da ydynt i ni. A maen nhw bron iawn yn ein perswadio ni na allwn ni wneud hebddynt. Mor dda yw'r pethau yma maen nhw'n dweud wrthoch chi. Ond yma, mae'n cyfeirio at yr unig beth sydd yn wirioneddol dda i ni, y gwir ddaioni, yr hyn sydd orau, yr hyn na ellir gwella arno, sef nesau at y Dduw. Mae'r salmydd yn gwybod y hyn yn barod, adnod 25, mae e wedi ddeall, mae wedi crybwyll yn barod, pwy sydd gennyf fi yn y nefoedd ond tydi, ac ni ewellysiais ar y ddeiar, neb gydath ydi. Ydych chi'n gallu dweud na fel Cristion, does neb yn y nefoedd ond tydi, ac does neb ar y ddeiar heblaw amdano ti. Does neb yn gallu dod yn agos. Does neb fedrai dweud sydd dwi angen mwy, neu ni gari fwy. Mae wedi gweld yn barod tynged y sawl sydd yn bell o Dduw. Mae wedi deall y gwacter sydd yn ei bywyd yn nhw, ond petai yn gallu bod yn eiddo, ond petai yn gallu, pe mae'r salmydd yn gwybod hyn, petai yn gallu bod yn eiddo pob peth derbyniol. Dychmygwch, ydych chi roed wedi meddwl am hyn, petai yn bosib i ni fod yn eiddo popeth ar y ddeiar. Pob peth sy'n derbyniol hynny, nid y pethau drwg. A fydde hynny cystal a nesau at Dduw. Atebwch chi'r cwestiwn yna. Petai chi'n gallu cael popeth? Dychmygwch, petai modd i ni sicrhau bywyd llawn, bywyd hir, ac un hir di-drafferth, a bywyd heb salwch, bywyd heb dristwch, a bywyd heb anhawsterau ariannol, bywyd heb siomedigaethau, bywyd a digonedd o arian, a digonedd o gyfeillion a theulu hapus. Dychmygwch chi petai yna'n bosib. Na, dwi ddim yn bosib, achos chi'n mynd i cael trafferthio mewn bywyd. Ond petai yn bosib, dychmygwch. Yr hyn mae'r salmydd yn ei ddweud, ac mae'r rhaid i ni gytuno gyda fe. Mae hyd yn oed wedyn, heb Iesu Grist, heb Dduw, ni fyddai yn golygu dim.
Pam fod, o'n i'n gwrando ar y radio ddoe, ac oedd yn sôn am rhyw gantores pop enwog. Na ddim I henwi ddi. Ifanc iawn o pob sôn. Ac fe ddwedodd nhw, mae hi wedi ennill bob un tlws, pob un anrhydedd fedrwch chi gael. Dyw e ddim yn bosib iddi wneud yn well o ran poblogrwydd ac gwerthiant y recordiau. A dim ond yn ei ugeiniau canol yw I. Ble mae'n mynd o hyn? Chod beth nes I feddwl, a nes I boeni am hyn. Beth mae pob un arall wedi wneud? Ond ydyn ni'n clywed amdano fe yn y newyddion bron yn wythnosol. Gor-ddefnydd o gyffuriau, corff wedi ffeindio, damwain neu yn fwriadol, pwy a wyr? Dyna beth mae'r rhain. Maen nhw wedi cael popeth. Y poblogrwydd, yr enwogrwydd, yr arian, popeth, yr anfoesoldeb, popeth. Enwch I fe, maen nhw wedi cael y cyfan. Ac yn 25 mlwydd oed, does dim byd ar ôl dyn nhw. Be maen nhw'n gwneud? Does dim pwrpas I fywyd. Maen nhw wedi gweld, fedrai ddim cwpio gyda hwn, fedrai ddim ymdopi a bywyd. Mae'r rhaid I cael rhywbeth arall. A maen nhw'n gweld bod mae diflastod yw'r cyfan. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yw pwrpas bywyd. Ac maen nhw'n colli pob reswm ar ei hunan. Ac maen nhw'n troi at bob math o beth eraill. Dychmygwch, petai chi'n cael y cyfan, yna fyddwch chi dal yn teimlo'r gwacter gan nad ydych chi yn gwireddu y rheswm y creuwyd chi. Mae'r person, mae'r corff, mae'r enaid wedi cael ei chreu mwyn gogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Dyna yw eich pwrpas ar y ddaear. Ac os nad ydych chi'n byw I ogoneddu Duw, fyddwch chi fyth yn hapus. Hyd yn oed os gewch chi'r holl arian, yr holl bleserau, yr holl iechyd, yr holl gyfoeth, yr holl boblogrwydd, fyddwch chi dal ddim yn hapus. Ddim gwir hapus yn yw, achos fydd yr hapusrwydd sydd ganddoch chi dros dro. Fydd rhaid I chi llenwi'r gwacter ar rhywbeth. Nid oes gwir hapusrwydd tu allan I Iesu Grist. Nid oes gwir heddwch, does dim llawenydd heb ddiw. Dyna ddysgodd y salmydd, wrth edrych i'r nefoedd, gwel y tad, a fe wel y mab ar ysbryd glam, yn gweld beth nath y tad wrth I ddewis yn rhagwyddoldeb. Mae wedi gweld gwaith y tad yn yr iachawdwriaeth, yn anfon I fab. Mae wedi gweld y mab wrth edrych i'r nefoedd. Be mae'n I weld yn y nefoedd? Mae'n gweld yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n gweld yr hoelion yn ei lawer, coron ddreiniog ar ei benne. Mae'n gweld fe yw'r un fi gweidi ar y groes yn fy lle fi, ac yna mae'n ymwybodol yr ysbryd glân yn y nefoedd. Mae fe oedd yr un a ddaeth I agor I lygaid ei weld I bechod, ac mae'n edrych i'r nefoedd yn dweud, does neb yn y nefoedd fel ty ti yw popeth I mi. Ac yna mae'n edrych lawr i'r ddaear, nid oes un ar y ddaear, dim byd sydd yn gallu dod yn agos at werth yr arglwydd Iesu Grist. Fe wel hyn, gan yn gwybod yr holl fendithion sydd yn eiddo. Mae'n edrych ar y byd, mae'n edrych ar ei llwyddiant nhw, mae'n edrych ar ei pleserau nhw, ac yna mae'n dweud does dim byd ar y ddaear sydd yn dod yn agos at yr arglwydd Iesu. At fy niw. Wrth agosau at Dduw, wrth ddod at Dduw, fe ddown trwy Iesu Grist. Ef yw'r ffordd, y gwirionedd, y bywyd. Ef yw'r drws sydd yn rhaid I ni ddefnyddio mwyn cael mynedfa at Dduw. O rhaid mynd trwy y drws yma sef Grist. Ef yw'r graig sydd yn rhaid I ni sefyll a phwyso arno yn yr arglwydd Dduw, y gosodais fy ngobaith. Dyna be mae salmydd yn ei ddweud yn y testun. Yn yr arglwydd Dduw, y gosodais fy ngobaith. Ymddiriedod yng Nghrist. Dyna sydd yn rhaid gwneud, dyna sydd yn dda I ni. Dyna beth sy'n dda I chi. Chi'n meddwl beth, gallwch chi ddarllen I fyny ar yr holl fwydydd sydd yn dda I chi. Mae'n achosi pentost I fi. Dwi ddim yn deall yn dda iawn. Allech chi treulio oriau yn treulio gweithio mas beth sydd yn dda I chi. Ac maen nhw'n gwerthu'r pethau, maen nhw'n eich twyllo chi, mae'r pethau da I chi'n ddrud iawn. A chi'n methu ffwrdd o'n nhw, chi'n goffa mynd â pethau sy'n cwit mor dda I chi. A mae pobl yn dweud, beth sy'n dda I chi? Bwyta llysiau, bwyta mwy o ffrwythau, a'r holl bethau yma. Gyda chi'n clywed am bobl sydd wedi bwyta'n iach trwy bywyd nhw. Gyda maen nhw'n dal rhyw afiechyd angheuol ac yn marw, yn ifanc. Ond o'n nhw'n bwyta'n iach, ond yn marw'n ifanc. Beth o lles y bwyd iach iddyn nhw?
Na, dydyn ni ddim yn siarad yn erbyn bwydydd iach, ond yw bwydydd iach ddim yn mynd i roi bywyd tragwyddol i chi. Dydy bwydydd iach ddim yn gallu sicrhau bywyd i chi. Mae'n mynd i wneud chi'n iachach am gyfnod os na dalwch chi rhyw afiechyd angheuol. Ac yna fe fyddwch chi ddim o unrhyw werth o'r holl fwydydd yna. Ac yna mae pobl yn treulio bywyd yn darllen i fyny am y peth. I chi'n gallu gweld pobl sydd yn mynd i'r gampfa dwywaith bob dydd hyd yn oed. Sawl un o'ch chi sydd gyda rhyw aelodaeth ddrydfawr o rhyw gampfa, ac yn mynd i'r gampfa, ac yn neud rhyw ymarferion, ac yn codi rhyw bwysau, ac yn checio'ch pwysau chi ar ôl, a chi'n meddwl, mae hwnna'n dda, dwi'n iach, ac yn mynd ar y peth na sy'n cerdded, neu falle'n rhedeg, ac chi'n cael y curiad galon i fod, be'n union beth mae fod i wneud. A beth sydd yn digwydd, chi'n cael rhyw drawiad ar y galon, yn eich 40, yn eich 50, sawl un sydd wedi cael hynny? Dyna'r oedran i fe, 50. Cael rhyw drawiad achos chi eisiau bod yn iach, mynd i'r gampfa, dyna beth sy'n dda i fi yn ôl y byd, mynd i'r gampfa, bwyta'n iach, ac maen nhw'n darllen i fyny, maen nhw'n talu punnoedd ar o punnoedd i fod yn aelodau o'r gampfa yma, ac yna maen nhw'n talu fwy i cael defnyddio pwll nofio, ac yna maen nhw'n talu fwy am rhywbeth arall, ac yna maen nhw'n taflu fel anto ar ddiwedd y flwyddyn, ac yna i chi'n meddwl, dyna beth sy'n dda i fi, i fwyta'n iach a mynd i'r gampfa, ac yna chi'n mynd yn sâl. Ond beth sy'n wir yn dda i chi? Beth sy'n wir yn dda? Hyn sy'n dda i ni, hyn sy'n dda i'r enaid, yr hyn sy'n dda am wynebu tragwyddoldeb. Dyw bita taten a moronen a bresych a bwyta afal ac oren ddim yn mynd i helpu chi yn rhagwyddoldeb. Dydy 5 awr yr wythnos yn y gampfa ddim yn mynd i helpu chi o flaen Duw y barnwr. Dwi'n mynd i fod o werth dim byd i chi. Dwi'n mynd i helpu chi wneud dim byd o ran tragwyddoldeb. Pa mae Duw yn mynd i edrych yn chi ac yn mynd i ddweud, oi ti wedi ymddiried yn fy mab. Na, ond fe fite sy'n iach. Pa werth yw bwyta'n iach? Pa werth yw mynd i'r gampfa? Pa werth yw nofio? Mae'n llesol i bwynt, ond dim ond am ychydig, ond dyma'r pethau sy'n dda i mi. Nesau at Dduw sy'n dda i mi. Nesau at Dduw. Os yw'r miloedd hynny sydd wedi torri'r sabodd heddi ar ei beiciau, a mynd 90 milltir ar hyd De Cymru, a eisiau gwybod beth sy'n dda iddyn nhw, beth fydde well iddyn nhw, yw mynd i'r capel. Unwaith i fynd i gwrando ar un oed fa bregethu. Dyna chi her i Gymru heddi. Ewch i'r capel, nid ar eich beic. Ewch i'r capel i wrando ar air Duw. Chi Gristnogion sy'n torri'r sil heddi trwy fynd a cefnogi torri'r sabodd. Dewch i'r capel a gweddiwch ar ei Dduw faddech chi am dorri aire ac torri ddiddau. Yr ateb yw hyn, nesau at Dduw sydd dda i mi. Does dim byd sydd well i chi na nesau at Dduw. Fe ddatganodd Dduw yn ei air, gallwn ddod ato trwy rinweddau ei fab, trwy ei fywyd perffaith yn cyflawni y ddeddf yn ein lle ni. Dyna yw nesau at Dduw. I chi'n dod at Dduw trwy pwy? Trwy Iesu Grist. Na beth sydd dda i chi, pam mae fe sydd wedi byw y bywyd perffaith ar y ddeiar yn ein lle ni. Trwy farwolaeth, fi oedd e weidi troson ni, fe gymerodd e'r gosb am ein pechod ni, ac mae ei waed yn llifo, ac mae maddeiant pechodau am eich holl pechodau yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna sydd dda i chi. Does dim byd arall sydd cystal â hyn. Wrth nesau felly, fe gawn gwir heddwch a gwir pwrpas i fywyd. Dyna be mae nesau a Dduw yn rhoi i chi. Bendithion plant Duw, bywyd tragwyddol, ietifeddiaeth anllygredig, dihalogedig a di-ddiflanedig sydd yng nghadw yn y nefoedd i ni. Dyna chi bendithion y Cristion. Does dim un o'r byd yn gallu dweud na. Maen nhw'n bita i llysiau bach wedi paratoi just reit. Maen nhw'n bita i ffrwythau nhw'n ddyddiol just reit. Maen nhw'n mynd i'r gampfa am awr fach bob dydd ac yna maen nhw'n gwynebu tragwyddoldeb. A does ganddyn nhw ddim etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig a di-ddiflanedig sydd yng nghadw, mae'n cael ei gadw yn y nefoedd i ni. Be sydd dda i ni? Nesau at Dduw sydd dda i ni. Gallwch wneud hyn trwy wrando. Chi'n bod mae yna nesau, mae rhaid i chi nesau at Dduw. Felly dewch ato. Dewch ato ar bob un cyfle, trwy wrando ar ei air, trwy weddio arno, galwch arno. Dyna niw nesau at Dduw. Galwch arno tra bod cyfle, tra i fod yn agos.
O, dyna olygfa hyfryd byddai gweld rhai ohonoch chi yma yn agosau. Yn agosau at Duw, yn nesau at Duw. Dyna sydd dda i chi. Dyna newid byddai yn eich agwedd, yn eich dymuniadau. O, byddai newid llwyr ar fyd. Petai chi'n nesau at Duw, o, mi fydd yna wen ar y wyneb. Mi fydd y baich wedi mynd, fe fydd y genfigen yn diflannu. Fyddwch chi ddim yn ffeindio fe'n anodd ar y sul dim mwyach. Fe fyddwch chi ddim yn ffeindio fe'n anodd ac yn corddi oddi at anoch chi pan maen nhw'n cael mynd i'r llefydd yma. Ac i chi'n sylweddoli, dwi'n gwybod beth yw eu diwedd nhw. Ac yna fyddwch chi'n gweld dwi ddim wir yn hwyl ta beth. Gwastraff arian a gwastraff amser yw mae yna llawer pethau gwell i fwynhau. Ond os ddoi at Grist, dyna sydd dda i mi. Wel, yn fyr iawn i orffen, beth yw'r braint y saint? Adnod 28, minnau nesau at Dduw sydd dda i mi, yn yr arglwydd Dduw y gosodais fy ngobaith. O, mae wedi pwyso ar Grist. Mae wedi rhoi ei holl obaith am fywyd a marwolaeth a thragwyddoldeb. Ei iachawdwriaeth llwyr ar yr arglwydd, ac yna mae'n dweud i dreithi dy holl weithredoedd. O, bydd cymaint gennym i'w dreithi bellach i ddweud. O, dychmygwch os dewch chi'n Gristion heddi. Chymod be fyddwch chi'n dweud wedyn ni? Fyddwch chi am dreithi am holl weithredoedd yr arglwydd. Dyna beth fyddwch chi eisiau gwneud. Ac am gweddill eich bywyd yn ôl, fyddwch chi'n edrych yn ôl, a'r peth olaf o'ch chi eisiau gwneud. Ond yr eiliad i chi'n dod yn Gristion, dyma be fyddwch chi am wneud, yw treithi dy holl weithredoedd. Fyddwch chi am ddweud wrth bobl am rhagluniaethau Duw. Byddwch chi eisiau dweud wrthyn nhw? Byddwch chi'n dweud, ti'n gwybod beth ddigwyddodd i fi? Fe na Duw dod o hwn ar fy nhraws, a'r llall ar fy nhraws. Fe nes i ddarllen hwn, fe deimles i hwn ar llall. Ac yna, ddigwyddodd hyn yn yr oedfa. A fyddwch chi'n dweud, o, mae rhagluniaethau Duw yn anhygoel. Maen nhw tu hwnt i ddealltwriaeth. Fyddwch chi am dreithi am ei drigareddau. Dyna beth yw gwrando ar rhywun yn rhoi tystiolaeth ar ddiwedd rhyw oedfa. Yn treithi am weithredoedd yr arglwydd yn ei bywydau. Am y modd yr arweiniodd llwybrau ein traed a llwybrau eraill i ddod ar ein traws. Y modd y goruwch lywodraethodd yr arglwydd yn digwyddiadau eich bywyd. O, chi'n beth, dwi'n siŵr, mi fyddai'r salmydd wedi mwynhau canu'r emyn yma. Mae'n emyn debyg i'r salm. Grandewch yna fe, mae Duw yn llond pob lle, presennol mhob man. Y nesaf yw fe a o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yr arglwydd sydd yr un, maint derfysga'r byd, anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd, y graig ni sifil yn merw'r llu, nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae'n yn drydydd bennill, mae'n mynd fel hyn. Yr holl gyfoethog Dduw, ei olyd ni leha. Diwalla bob peth byw o hyd a'i wyllus da. Un dafn o'i fôr sy'n fôr i ni. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Ac yna ffeindiais i ambell i bennill arall i fynd gyda ge. Mewn trallod at bwy raf. Gai ofyn i chi, pan i chi'n mynd trwbl, at bwy i chi'n troi? I ble mae'r byd yn troi? Mewn trallod at bwy yr af, ar ddiwrnod tywyll di, mewn dymder beth aw naf, ar tonau o'm dau ti, o fyd y nawr, beth elli di, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna chi, ie? Gwrandewch ar hwnna to, rhan olaf. O fyd, dyna ni, mi eisiau ni herio'r byd, mae'r byd yn llawn celwydd, ac yn llawn twyll, ac yn cael ei arwain gan dywysog tywyllwch, ac mae'n llawn twyllodrus, yn trial eich cael chi i fynd ar hyd ffordd sydd yn arwain at distriw. Felly beth am ni ddweud hyn? O fyd, y nawr, beth elli di, nesau at Dduw sydd dda i mi, ac yn arbennill yma, anwadal hynod yw, gwrthrychau'r gorau'r byd, ei gysur o bob rhyw, siomedig yw i gyd. Mae cysur y byd yn siomedig yw i gyd, rhag twyll ei wen. A swyn ei fri. Mae hwnna'n wir? Ond nid hwnna'n ddisgrifiad o'r byd. Rhag twyll ei wen a swyn ei fri, nesau at Dduw sydd dda i mi.
Ydych chi'n un o'r ffyliaid fel mae'r salmydd o ynfyd. Chi'n un o'r ffyliaid sydd yn mynnu bod y byd yn well i chi na'r efengil. Wel, edrychwch ar ei diwedd nhw. Ond i'r Cristion, nesau at Dduw sydd dda i mi. Y mae popeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae ddeiant pechodau. Heddwch a Duw, bywyd tragwyddo. Un i'w gadw holl y ddyddiau ei fywyd. Minnau, nesau at Dduw sydd dda i mi. Yn yr arglwydd Dduw y gosodais fy ngobaith i dreithi dy holl weithredoedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr hybyddion ac am yr cysur hefyd, lle mae'r Cristion yn gallu pwyso'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist ac yn gallu nesau at ei Dduw. O Dduw, i ni yn gweddio byddi di trwy nerth yr Ysbryd Glân yn denu'r rhain yn ei dwyn at y ti ac y bydd y ras yn anorchfygol i rai heddi. Tyrd felly ni'n gofyn hyn oll yn enw a thrwy heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni ganu'r emyn yna i orffen. Dim ond tair pennill. Tair pennill cyntaf nes i ddyfynu drwy'r gweddill ddim yn y llyfr yma. Felly 61. Mae Duw yn llon pob lle presennol ym mhob man. 61 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.